أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бусалба вежарий, АллахӀ Делах кхерийла шу. АллахӀ Делан дозанаш лардойла аша. АллахӀ Дала кху латта букъа тӀе доссийна хила долуш долу нур, Къуръанах тасалойла шуна. Къуръан шега доссийна хила волуш волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо дитина хила долуш долу суннатах тасалойла шуна. Бакъдолуш, хӀай бусалба вежарий, аса Къуръанах, суннатах тасавелларг бен, кхана долчу къематдийнахь кӀелхьарвер волуш вац шуна. وهو زادكم في الآخرة, и Делах кхерар, иза бу шуна шу кхача кхана долчу къематдийнахь. وطريقكم إلى الجنة, шу ялсамане боьду некъ и бу шуна, Къуръанций, суннатций дӀагӀойла шуна. وهو الذي خلقتم من أجله, и ду шуна иза, АллахӀ Делах кхерар, АллахӀ Дала Шен дуьхьа шу кхоьллинарг. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Адам, джинна Шена Ӏибадат дан бен кхоьллина ма дац ша, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. وأعطيتم المهلة والصحة والغنى لتحقيقه, АллахӀ Дала и бохам кхочуш бан, оцу эхартан шуьга некъ байтархьама, оцу ялсаманенга шу кечам байтийтархьама, АллахӀ Дала хан-зама елла шуна, могушалла елла шуна, аьтто, таро елла шуна, оцу балхе шу кхачан аьтто хилийтархьама. فكم من مضيع للعمل الصالح, мел дукха ву-кх АллахӀ Дала шен могушалла а елла, АллахӀ Дала шен паргӀато а елла, АллахӀ Дала шен аьтто белла хила волуш волниг ша стенна кхоьллина ву ца хууш, АллахӀ Деле а вицвина, АллахӀ Дела дицдина, шен дегӀан лаамаш хьалха а баьхна, Делан некъ хьадбитина, иблисан некъа тӀе а ваьлла, жоьжахатин некъа дӀавоьдуш верг мел дукха ву-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу некъах Ӏалашдойла вай. Хьай бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, иштта хила болуш болу нах буьйцуш, шен дегӀан лаамашна тӀаьхьа а баьзна, Делан дин Ӏаддитина, шайна луъу-луъург лелош лелла хила болуш болчеран хьокъехь боху, цара эр дерг АллахӀ Дала хьааьлла-кх вайга. Цара эр ду-кх: رب ارجعون, хӀай сан Дела, кхана долчу къематдийнахь ша гӀатта а вина, дӀа а, са а хьаьжна, шена цхьа а уллехь ша дина диканаш а ца гича, йина еза Ӏамалш а ца хилча, АллахӀ Дела реза вахарца цхьа а цо дина хӀума а ца хилча, ша жоьжахатин чу гӀург хилар шена билгалдаьлча, ша хӀаллакьхилла хилар билгалдаьлча, тӀаккха эр ду-кх цо: хӀай сан Дела, юханехьа дуьнен чу вахийтахьара ахь ша. Юханехьа дуьнен чу вахийтахьара ахь ша. لعلي أعمل صالحا فيما تركت. Ша дуьнен чохь йина хила йолуш йолу ледарло, юха йийр яцара ша и ледарло. Ӏибадат ца дира ша дуьнен чохь волуш, хӀинца ахь ша юха вахийча, ма дика Ӏибадат дийр дара ша, ма дика лай хир вара ша хьан бохуш, мохь беттар бу-кх, шен дегӀан лаамашна тӀаьхьа ваьзна, хьарам долуш долу белхаш лелош, Делан дозанаш Ӏаддитина лелла хила волуш волу стаг. Я АллахӀ, оцу балхах Ӏалашдехьа тхо. فيقال له, цуьнга эр ду-кх тӀаккха: ай бусалба вежарий, дуьнен чу ваийтур ву иза? Ваийтур вац шуна. كلا, эр ду-кх цуьнга, ма гена дара иза аьлла. Ма гена ду ахь бохург, цкъа а хин доцург ду иза. Цкъа а юха дуьнен чу вогӀур вац хьо. Юха сужуд дан меттиг хир бац хьуна. Юха ла илаха иллаллахӀ ала меттиг хир бац хьуна. СагӀа дала кхин меттиг бац хьуна. И ша дерригехьа оцу балхана хьуна елла хила йолуш йолу хан-зама, иблисан тӀаьхьа а хӀоьттина, хьайн дегӀан лаамаш хьалха а баьхна, ахь чекхъяьккхина хьуна. Эрна ду хьуна, эр ду-кх цуьнга. كلا, эрна ду аьлла. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀевеара цхьа сахьаби, Бишр кӀант Ӏабд бохуш хила волу, цо элира: يا رسول الله, хӀай Делан Элча, إن شرائع الإسلام قد كثرت علي, бусалба динан белхаш дуккха а бу, уьш дукха бу уьш, делахь а, فأخبرني بشيء أتمسك به, делахь, шена цхьа хӀума дийцахьара ахь, оцунах тасалур вара ша, оцунца ша ялсамане чу а гӀур волуш, оцу Ӏамал-Ӏибадатций АллахӀ Дела шена реза а хир волуш ша и лелийча, ша жоьжахатин кӀелхьарвер волуш, цхьа бохам бийцахь шега исламехь аьлча, вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله, нагахь санна иштта меттиг, иштта Ӏибадат хьо деш валахь, АллахӀ Дела хьехаварх хьайн мотт бакъ ма балийталахь, элира вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусалба вежарий, тахана вай дийцар ду АллахӀ Дела хьехавар. АллахӀ Дела хьехавар, хӀай бусалба вежарий. Ибн Къаййимас аьлла-кх, ахь ла илаха иллаллахӀ бохучу хенахь, оцу стигланашкахь, оцу цхьана лакхахь, Хьан цӀе догӀу ла илаха иллаллахӀ бохуш, ахь деш хила долуш долу зикар, эцу къоламаш дӀаяздеш шера гӀовгӀанаш хьайна хезча, ла илаха иллаллахӀ баьхьа шовкъе хиллийра ма вара хьо аьлла-кх. Ай, бусалба вежарий, вай аьлларг ша дерриге дӀаяздеш ду шуна. Вай аьлларг вай вешан тептарш тӀехь хир долуш ду шуна. Кхана долчу къематденахь АллахӀ Дала юханехь дендина, шена хьалха дӀа а хӀиттийна, хьо хьой хир ву хьуна, эхь дина хила долуш долу Ӏибадатца. Дика динехь дика Ӏибадатца хир ву хьо, вон динехь хьайн боьха Ӏибадатца хир ву хьо, АллахӀ Далла хьалха дӀахӀуттур ву хьо, эцу денахь хьуна орцавала цхьа а хир вац хьуна. Эцу денахь ахь диннарг бен хьуна хӀумма хир дац хьуна. Эцу денахь хьо дӀа а хӀоьттина, АллахӀ Дала хьан тептар хьоьга хьан кховдадойтур ду хьуна. БӀе куьг кховдинехь кхаъ бу хьуна, 100 куьг кховдинехь, букъ тӀехьа кховдинехь декъазалла ю хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала 100 агӀо шен тептарш хьан долчарах дойла вай, бусалба вежарий. Эцу денахь вай тептарш хьа а диллина, вай дина хила долуш долу массо а Ӏибадат вайга хьан деша. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك. اقرأ كتابك, хьан деша хӀинца хьайн тептар бохуш, вай и тептар хьан деша долийначу хенахь, эцу тӀехь хаза хин долуш долу Ӏибадат вайна карийча, эцу тӀехь хьан Дела хьехавар вайна карийча, валлахӀи, эцу денахь даккхийдовр ма ду вай. هاؤم اقرءوا كتابيه, эцу денахь ша декъал хилар билгалдер ду цуьнан чохь хаза хин долуш долу Ӏибадат шена гучудаьлча. Букъ кхин нах, бегга нах хир ма бай цигахь. Цигахь хьан доьшу шен тептар бохуш, воккхавер ву-кх иза. Кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дела хьехош, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, къахьегна хила волуш волу стаг, дуьненан дахар-м доцу ду, ай бусалба вежарий. АллахӀ Дала хьо ялсамане чу ваха хьакъ вац, хьажжал бен хьуна делла дац хьуна хӀара денош, хӀара Ӏуьйренаш, хӀара суьйренаш, кечам белахьний, хӀора денахь хьо кханенга бохуш, хьаца ойланаш йолуш, хьо дӀавоьдуш вала хьуна дӀахаалахьний, хӀора денахь Ӏожалла тӀейогӀуш ю хьуна. Малакул-мавт, и са оьцу малик хьуна тӀедогӀур ду хьуна цхьана денахь, оцу аятангахь ма-аллара, и валар тӀедеанчул тӀаьхьа хан ло бара эрна хир ду хьуна, كلا эр ду хьоьга, эрна ду ахь аьлларг. Хир яц хьуна и хан. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу эхартан кечам бан тавфикъ лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманен кечам бан тавфикъ лойла вайна, бусалба вежарий. Ва доккха де хир дуй, кхана долчу къематдийнахь хьо хьой висина, оцу АллахӀ Дала хьайн хӀун до ца хууш, хьайн дегӀа тӀехь ца Ӏалуш, когаш тӀе, голанаш тӀе охьа а вевзаш, хьо кхеравелла, хьо Ӏадийна, ахь диннарг бен хьайна хӀумма а доцуш, хьо висина волу де ма доккха ду иза, ай бусалба вежарий. Хьунний а, Даллий юккъехь цхьа а юкъалло деш, я малик доцуш, я пайхамар воцуш, оцу Дала хьоьга хьайга жоп доьхучу хенахь, оцу денахь тахана вай кечам ца бахь, вай юьхьӀаьржа хӀуьттур долуш ду шуна, ай бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кечам бан тавфикъ лойла вайна. И АллахӀ Дела хьехавар, ай бусалба вежарий, вай дийцар хьадогӀуш дара, Делан гергара стаг со муха хир вара те, Делан солихьинаш, цӀена хила болуш болу лайшех со муха хир вара те бохуш, вай дийцар хьадоьхучу хенахь вай дуьххьара хьахийра, боданашкахь Ӏибадат дар ду хьуна. АллахӀ Дела хьой висина, оцу АллахӀ Далла хьалха хьо хьеставалар ду хьуна, ахь тахӀажжуд ламазаш дар ду хьуна бохуш, цунах лаьцна дийцира вай. ВаллахӀи, аса тахӀажжуд ламаз дийца кхин дуккха къамелаш доллушехь, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин дуккха хьадисаш доллушехь, цуьнан дозаллех и даккха ца дархьама Ӏаддитина вай, и тахӀажжуд боккха бу. АллахӀ Далла тӀе некъ беш хила волуш волчунна уггар йоккха коьчал ю иза, уггар доккха герз ду иза, бусалба вежарий. И Ӏадда а дитина, нагахь санна кхечу агӀор хьо Далла тӀегӀерташ валахь, аша кадер долуш болх бац, бусалба вежарий. Тахана вай хьехадо, шолгӀаниг хӀун ду те, Дела реза ван гӀерташ, Делан цӀена лайшех хила аса хӀун лело деза те аьлча, шолгӀа Ӏибадат ду хьуна АллахӀ Дела хьехавар. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисангахь ма-аллара, АллахӀ Далла а везар ву хьуна, кхана долчу къематдийнахь ялсамане хир ю хьуна, жоьжахатин кӀелхьарвер ву хьуна, нагахь санна хьайн мотт ахь АллахӀ Дела хьехавар хаа, бакъ ца балийтахь, аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вайн хьадис, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь, цхьа а Ӏибадат ма дац, шелла чӀогӀа жоьжахатенах лай кӀелхьарвоккхуш, АллахӀ Дела хьехаварел, аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Жоьжахатин кӀелхьарвала гӀерташ хьо бахьанаш лелош валахь, хьуна дӀахаалахьний, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина хьуна, хьо уггар чӀогӀа жоьжахатин гена воккхуш, жоьжахатин хьо Ӏалаш веш хила долуш долу ма, и АллахӀ Дела ахь хьехавар ду хьуна. Ла илаха иллаллахӀ бохийла, астагӀфируллахӀ бохийла, субхьаналлахӀ бохийла. Иштта АллахӀ Дела хьехош хила долуш долу массо а агӀор зикар аьлча, цу чу догӀуш ламазаш ду, цу чу догӀуш кхидолу белхаш ду, уьш вай дуьйцур ду. И АллахӀ Дела хьехавар, иза шолгӀа Ӏамал-Ӏибадат ду, АллахӀ Далла тӀе некъ беш хила волчунна. Бакъдолуш везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ша дуккха а хьехавеллачунна, Ша дуккха а хьехавеллачунна баьхна вай Къуръан чохь. Шаьш дӀахӀиттина долчу хенахь, шаьш агӀор девлла долчу хенахь, шаьш доьшуш некъ беш долчу хенахь, массо а хьолехь Ша хьехавеллачунна баьхна сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цо буьйцу шен лайш, الذين, уьш бу уьш аьлла, يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Шаьш хӀиттина Ӏаш а, шаьш хевшина Ӏаш а, шаьш агӀор бевллачу хенахь, массо а хьолехь Ша хьехош берш бу уьш боху АллахӀ Дала, Шен цӀена хила болуш болу лайш. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Цара ойланаш йо-кх, оцу АллахӀ Дала кхоьллина хила йолуш хӀара стигланаш, лаьттанаш, ойланаш еш, ма боккха ницкъ болуш ву иза, ма чӀогӀа низаме кхоьллина цо стигланаш, лаьттанаш бохуш, оцу АллахӀ Делан халкъах тамаш беш, оцу ойланаш еш хила болуш болнаш бу уьш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала шен лайш. Иштта везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала кхечу аятангахь боху, Ша хьехавар дозалла билгалдоккхуш: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Ша хьехаварца ю шуна синпаргӀато боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ша хьехаварца дега тем эццехь бу шуна, дегнаш теме хир ду шу. Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша хьехош хила болуш болу нах, царна ваӀда йина-кх, Цо тӀелаьцна-кх, кхана догӀучу къематдийнахь Ша гечдийр ма ду царна, царна къинхетам бийр ма бу Ша, царна вуно йоккха ял лур ма ю Ша аьлла. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: АллахӀ Дела ахь хьехавар хьайн ялсамане хьо кечъеш ву хьуна. АллахӀ Дела мел хьехаво ахь, АллахӀ Дала Ша хьеха мел ву хьайн ялсамане, хьуна хьайна кхоьллина хила йолуш йолу хьайн ялсамане кхин хаза еш ю хьуна АллахӀ Дала. Массо а дитташ, массо а бошмаш, массо а гӀаланаш санна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. من أحب أن يرتع في رياض الجنة, ялсамане бошмашкахула лела лаьа шуьга мила валахь, فليكثر ذكر الله, АллахӀ Дела хьехавар дукха дойла цо, АллахӀ Дела дукха хьехавойла цо, тӀаккха ялсамане бошмашкахула и лелар ву хьуна. Бакъдолуш, бусалба вежарий, АллахӀ Дала тӀедиллина вайна Ша хьехавар хӀора денахь а, буса а, иштта пхиъ фард ламаз а. И фард ламазаш, и Дела хьехавар юкъадогӀуш ду, ахь деш хила долуш долу муьлхха долу Ӏибадат а. Цхьадолу Ӏибадат ахь деш хила долуш долу ламазаш ду, цхьадолу Ӏибадат ахь маттаца деш хила долуш долу зикар ду. Масалан, хьалаьцна вай пхиъ фард ламаз а, оцу АллахӀ Дала вайх бина хила болуш болу къинхетам мел боккха бу иза, бусалба вежарий. 50 ламаз вайна тӀедиллина хилла-кх дуьххьара. Оцу АллахӀ Дала къинхетам бина вай. Пхенга охьадаьккхина иза. И пхи фард ламаз ца деш хила волуш волчун хьал муха хир ду те? Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Муса-пайхамар шега юха хьала а гӀой, кхин дай де хьан аьлча, хӀан-хӀа аьлла-кх цо. Оцу АллахӀ Делах эхь хеташ кхин хӀара дай де ала аьлла. ХӀара пхи фарз ламаз ца динарг шен умматах вац аьлла. Мел дукха бу вай ламаз ца деш? Мел дукха бу вай ламаз ца деш, бусалба вежарий? Шех дӀа а доцуш, церан дай а, церан хӀусамдай а паргӀат бевлла Ӏаш бу-кх, шайн чохь болуш болу нах а ламаз ца деш хилча а. Ша ламаз дичахьана ша кӀелхьарвер ву моьттуш. ВаллахӀи, كلكم راع ومسؤول عن رعيته. Делан Элчано боху, саллаллаху, шу шуьра ву Ӏу ву шуна шен Ӏуналлех. Кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала шегара жоп доьхур долуш ву шуна. Нагахь санна хьан Ӏуналлехь волуш волниг ламаз деш вацахь, нагахь санна хьан Ӏуналлехь волуш волниг АллахӀ Дела оьгӀаз воьжна некъ беш и валахь, хьуна дӀакхаллале, и сацо йиш йолуш, цуьнан хьехам бина кхето йиш йолуш, хьо ледарло йина Ӏад Ӏаш валахь, АллахӀ Дала чӀогӀа жоп хьоьга доьхур долуш ду хьуна. Иштта ламаз, фард ламаз санна долуш долу кхин а суннаташ ду. Цара хьалаьцча, муьлха суннаташ ду уьш аьлча, Ӏуьйра ламазан хьалхара ши ракаӀат суннат ламаз. Дуккха нах хӀинца а и суннат деш бац-кх. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху, оцу Ӏуьйра ламазан хьалхара деш хила долуш долу ши ракаӀат ламаз, и суннат ламаз, хӀокху дуьненал а, хӀокху дуьнен чу мел долчу хӀуманал а деза ма ду аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муха дуьтур дара иза? Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара ислам айба гӀерташ, хӀара ислам вайга кхачийта гӀерташ къахьоьгуш, ша гӀазош араваьлча а, кхидолу суннат шен юкъара девллачу хенахь, хӀетте а Ӏуьйра ламазан хьалхара суннат дитина а дац-кх цо. Оццул чӀогӀа лерина ду и суннат. Иштта делкъа ламазан хьалхара шиъ суннат, я цхьа суннат. Оцу кеппара делкъа ламаза тӀаьхьара цхьа суннат, я ши суннат. Малхбуза ламаза хьалхара ши суннат ламаз, маьркӀажа ламаза тӀаьхьара цхьа суннат, пхьуьйра ламаза тӀаьхьара цхьа суннат, и дерриге уьш деза суннаташ ду уьш, деза ламазаш ду уьш. Вай ламаз кхана догӀучу къематдийнахь, вай ламазангахь цхьа эшам хилахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала эр ду аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и суннат ламазаш даре хьовсина далахь, оцуьнан царна цуьнан хила болуш болу эшам буза а бузий ламаз къобалде цуьнан аьлла. ХӀунда аьлча кхана догӀучу къематдийнахь вайга уггаре хьалха жоп доьхун дерг вай ламаз долу дела. Нагахь санна и ламаз вай кхочуш хилахь, Хийцина хила йолчу Ӏамал-Ӏибадат АллахӀ Дала къобал йийр ю вайгара. Нагахь санна и ламаз вай кхочуш ца хилахь, вай хӀаллакьхир долуш бох бу и ламаз. ХӀо дин бох корта бу иза. Ламаз даций, корта боцуш хила волуш волу стаг санна, хьоьгахь дин дац хьуна, хӀумма а дац хьуна хьоьгахь. Цундела, бусалба вежарий, иштта хила долуш долу эцу юкъахь дезий хила долуш долу зикрех юкъадогӀуш хила долуш долу и ламазаш ду хьуна, духьа ламаз ахь дар. АллахӀ Дела везаш, АллахӀ Далла гӀалгӀа хьесталуш хила болуш болчу нехан, АллахӀ Далла тобанаш деш, АллахӀ Дела цӀена хила болуш болу лайш ламаз ду иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аллара, аввабинаш ламаз ду-кх и духьа ламаз. Духьа ламаз маца ду аьлча, малх хьалакхеттачул тӀаьхьа, и латта хьа а къаьстина, и хьалабаьллачул тӀаьхьа, и Делан 12 Дала герга даххалца, дан йиш йолуш ламаз ду иза, ши ракаӀат дойлахь, диъ ракаӀат дойлахь, ялх, бархӀ дойлахь, хьайгахь санна кхин сов валахь, кхин сов вала магийна Ӏеламчу наха. Иштта деза ламаз ду иза. АллахӀ Дала хьайна елла хила йолуш йолу могушаллина, вай хӀораммо а, хӀора хӀуттург цӀарах сагӀа дала дезаш ду хӀора дийнахь. Амма ахь ла илахӀа иллаллахӀ, субхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ бохуша, вай дегӀа тӀехь йолуш йолу 300 сов хила йолуш йолу хӀуттург цӀарах, вай хӀораммо зикр дичи, хӀоранна цӀарах вай дегӀан хьакъ дӀалуш ду вай. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцна кхачо йо хьуна, ахь духьа ламаз, ши ракаӀат суннат ламаз дахь, хьайн дегӀан хьакъ дӀадали ахь боху. АллахӀ Далла шукур де ахь хьайна елла хила йолуш йолу могушаллина. Ӏеламчу наха боху, нагахь санна хьайна эцу хьадис тӀе а доьгӀна, хьайна дегӀан могушалла езахь, духьа ламаз чӀогӀа ларделахьний боху. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Оцу кеппара витр ламазаш иштта деза суннаташ ду уьш, кхин царах лаьцна догар дукха дуьйцур дац вай. Хьалхара Дела хьехавар шина декъе дара, дуьххьарлерниг ахь деш хила долуш долу ламазаш иза уьш дара. ШолгӀаниг ахь маттаца АллахӀ Дела хьехавар, ла илахӀа иллаллахӀ бахар, субхьаналлахӀ, астагӀфируллахӀ бахар, иштта кхин долуш долу зикраш дара, иза маттаца долуш долу зикр ду. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ша хьехийначарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ша хьехавар марза дойла вайна, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тахана вайна юкъахь даьржина хила долуш долу, эрна хила долуш долу къамелаш, вай дуьнен чохь, эхартахь вайн маслахьате доцуш, муххале а вайн зен деш хила долуш долу, эрна долуш долу къамел хьаддита АллахӀ Дала хьекъал, ийман лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала гӀийбат дӀадоккхийла вайна юкъера, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вайна юкъахь йолуш йолу хьагӀнаш дӀайохийла, бусалба вежарий. Тахана даьхкина вай АллахӀ Делан къинхетаме сатуьйсуш. Тахана хӀора хьалаьцча, ялсамане езаш ву вай. Кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала шех къинхетам бина. Иштта жоьжахатин кӀелхьара дов лаьаш ду вай. Тахана вай дуьнен чохь дахар дӀадаьлча къематде даллалц кошанаш чохь латта дезаш ду вай. Кош Ӏазабах кхоьруш вай хӀора а, бусалба вежарий, нагахь санна хьайна ялсамане езахь. Хьайна ялсамане езахь, хӀокху хьадисанга ладогӀахьа, вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашца хиъ Ӏаш вара маьждиг чохь. Цхьа къонах чувала герга дара. И чувалале Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманен чу гӀуна волу стаг ву шуна чу вер волуш аьлла. Ялсаман охӀлан волу стаг ву шуна чу вер волуш. Цхьа жима хан яьлча цхьа гӀийла волуш, Мадинат охӀланах волуш волу, ансаршах хила волуш волу цхьа къонах чу велира, эцу арахь ламаз а эцна, шен юьхь тӀехь хи дакъа а далаза, шен маж тӀе тӀадамаш охьа а Ӏийнаш, эцу хих. Карахь шен пхьаьрскал бехкина кӀархаш а болуша, маьждиг чу велира, асхьабаш тамаш бира. Хьажахь, Делан Элчано ялсаман чу гӀур ву элира дуьххьара чу ваьлларг. И чу велира, ма ирс долуш ву иза аьлла. ШолгӀачу дийнахь иштта маьждиг чохь хевшина Ӏаш болуш, Делан Элчано элира, ялсаманен чу гӀур волуш волу стаг ву шуна чу вер волуш аьлча, шозлагӀа иза стаг эцу хьолехь а волуш чу велира. Юха тамаш бира эцу асхьабаш, хьажахь, ма ирс долуш стаг ву иза. Делан Элчано шозза аьлча, шозза ялсаман чу и цхьа стаг веха кхочу маьждиг чу аьлла. КхоалгӀачу дийнахь хевшина Ӏаш бара уьш, кхузлагӀа Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаман охӀлан волуш волу стаг хӀинца маьждиг чу вер ву шуна аьлла. Юха кхузлагӀа иза стаг чу велира-кх. Иза шен юьхь тӀехь ламаз эцна, шен маж тӀера охьаӀенаш хин тӀадамаш а долуша, пхьаьрскал бехкина кӀархаш а болуш цхьа гӀийла миска стаг чу велира. ТӀаккха цхьана сахьабичо, эцу стага хӀун дина хьожур ма ву ша, Делан Элчано кхузза кхаъ ма баьккхи цунна ялсаманенца. Цо дина хила долуш долу Ӏибадат муьлхарг ду а хьаьжна, оцу Ӏибадатах тасалур ма ву ша аьлла, юха и дӀавоьдучу цунна тӀаьхьа а хӀоьттина дӀавахара иза, хьанех аьлла. Цуьнга салам делла, цуьнга могуш-паргӀат хаьттина, ша хьо волчу хьошалгӀа дийр дара яхьа шен аьлла, вукхо дера дийр дара аьлла, ша волчу хьошалгӀа дӀавигира. Цхьа буьйса яьккхира, ши буьйса яьккхира, кхо буьйса яьккхира. Кхо буьйса и волчохь а яьккхина, тӀаьххьара дӀасакхаьчча цо элира, хьанех аьлла. Ша хьо волче вар бахьана дуьйцур ду ша хьуна аьлла. Цхьа а боху галбаьлла, чу ваха хӀусам ца хилла веана вацара хьуна ша ма-аллара. Ша Делан Элчанца хевшина Ӏаш дара шаьш. Дуьххьара хьо чу вала герга волчу хенахь цо элира, ялсаман охӀлан стаг чу вер ву аьлла. Хьо чу велира. ШолгӀачу дийнахь хевшина Ӏаш долуш юха элира Делан Элчано, ялсаманен чу вер, ялсаман охӀлан волу стаг чу вер ву аьлла. ШозлагӀа хьо чу велира. Кхузза дукха ву шаьш кхевдина Ӏачохь, валлахӀи, кхузза дукха ву, иштта Делан Элчано ялсаман олан стаг чу вер ву аьлча, кхузза дукха ву, хьо чу ваьлча. Ахь деш хила долуш долу Ӏибадат муьлхарг ду хьожур ма вара ша. Шена ма езара ялсамане ала тӀаьхьахӀоьттинера ша. Ша хьоьца буьйсанаш егӀий, денош дегӀий, кхин сов даьлла Ӏибадат хьоьгахь гам ца ги шена. Цхьана балхо цхьа бох хир бу-кх Делан Элчано, кхузза хьуна ялсаманенца иштта тоьшалла дара аьлча, и стага элира: «Хьанех», аьлла, и хьуна гина хила долуш долу Ӏибадат доцург, кхин совнах даьлла Ӏибадат дац хьуна шегахь аьлла. Иштта Ӏадика а йина, ши дӀасакхаьччу хенахь, эцу ансари хила волуш волу стага элира: «Хьанех», аьлла, «цхьа хӀума ду хьуна», аьлла. «ХӀун ду?» аьлла, юха хьаьжира сихонца царна хӀума даьлча, хӀокху наха а цхьа хӀума дуй, хӀунда аьлча Делан Элчано кхузза кхаъ баьккхина цунна, тоьшалла дина цунна. Цхьана дегӀаца, цхьана дегӀаца хьагӀ йолуш вац ша, элира эцу стага. Цхьаннеца хьагӀ йолуш вац ша, аьллачу хенахь, эцу сахьабичо элира: «ХӀа, и ду хьуна иза. Цундела Делан Элчано кхузза тоьшалла дина хьуна ялсаманеца», аьлла. Бусалба вежарий, ялсамане еза вайна, дегнаш чуьра хьагӀнаш дӀаяха еза-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вовшах дешар, дезар, вовшах дашар лойла вайна.